Ayan, mga kasangkay, dito na tayo sa Barangay Cabadiangan, isang barangay dito sa Batac Island. Ito ay ang Cabadiangan. Ito yung pinakamalaking barangay dito sa Batac Island. Malaking barangay dito sa Batac Island. So, dito tayo ngayon, mga kasangkay, ay dumaan tayo dito sa Barangay Cabadiangan in Batac Island. Yan, ayos. So, ganito tayo dito sa Batac Island. Simple lang ang buhay. Maghulat-hulat ngani nakabalik ba? Mga sobra 20 anyos, wala ko yan eh. Sobra 20 anyos. Barangay Eskwelahan Elementary ng Cabadiangan, ayan, elementary ng Cabadiangan dito sa Batac Island. Ah, okay, okay, sige. Di ka maupod ngadto? Mawas ka rin, ano, bay? Upod na lang, gad. Nagtawag ka naman na, oh. Tatawag na ba? So, may maasikaso dito sa Magkanto ni Fernandez. So, pwede na, diretso na lang kita. Nagsunod naman na siguro, eh, no? Ha? Di pa sigurado? Nagsulat ka magluto sa isda, magkuha sa isda. Sige. Para mag... Ha? Ay, sige, kay dali naman kami dito, ah. Kay para pag-abot, ano, makakaon gud. Oo. Sige, sige. Maawas na lang siya. Kadin ka mawas? Sige, sige, sa ako. Ah, nakalaos na? Harayo na? Mawas ka na? Wala ka na iba nga agian? Dali, dali. Ah, sige. Ah, sige. Kay para makakaon kit. Dili na ba may, oh, dili na sa kanto agi. Ah, sige, dira. Kanto na lang, kanto. Ya, ito may tuto. Kanto.